meeting nakumarhabe nakuma-congregational ihamba phambili. AmaRoma ke wona awakholelwa ncam kule theology ye-principles of all believers, yokuba abantu abangabekwanga zandla banako ukukhokhela. Kodwa nguwisile umuntu wale nto, kuba naxa sekukho abashumayeli kuzo zonke ezicawu, i-local preachers zaqala ekhaya. I-affirmation yemfundiso ke leyo yokokuba unako umuntu ukukhokhela, unazo izakhono zokukhokhela noxa engabekwanga zandla. Loo nto ke xa sisenza le nkonzo asiyithandabuzi. Kodwa le usage yoba ipresident ibe ngamakhosikazi zethu isukela kwinto yoba okwexa ukukhokhela kwahlukile. Kufuneka uba uthi wawugqiba uba ube yinkokheli ephume izandla, kube kweli solotya lengqiqo kuThixo loba athi lo usecaleni kwakho xa usakha ithemu ubeka ivision yakho abuze uba phofu itheology yale nto zawuyenza ithini. Yile nto ke leyo ifuna isibanye ngakuyabi kuba olunye uxanduva lolukamadiba loba athi kuwe le theology kule nto uzanayo ndingathi nje yaziwa pha ekhaya ngoba ndibe nobuthongo obukhulu xa kufuneka sixoxe ngesimo kwaye nto besala msandifunda uba ndingozela gqithi. Le theology kuzwanayo ayoyasekhaya kuba ndinale nkolelo yoba icawe ezi zifana nesupermarket. Kuba bhetere uba xa ufuna itheology enye indawo uye pha uzokwazi uyipractice ngokupheleleyo. Kodwa apha ukuze sibe nebandla elizinzileyo sithi xa siqhuba simane siyikhangela bethu imfundiso ithini. Into ayithandabuzi ke loo nto mama uTondashe into yoba uMadiba uyenye yetheologians zelibandla nathi siselayo kuye xa sithetha ngemicimbi yengqiqo kuThixo. Loo ndima uzayidlala. Xa thina sawumane sigqwathula phaa naphaa, kodwa wena mntu oza kuthi xa usakha izinto zakho nemibono yakho yokukhokhela ibandla baye ndiqinisekile kuba wena mntu ungasoza kulahla. As you craft your vision and the future yomanyano in the light of the theology of Methodism. Exesha lokubhalwa kweTestamente entsha icawa yayisoloko idipictwa, ipicturishwa, izotywa, iboniswa njengesikhitshana esihamba phakathi kolwandle olunzulu nolubanzi. Igospile
Ngiyashinje lamabali okanye lemimangaliso kaYesu nolwandle. Ingoba ngexesha lokubhala koMateyu, Isawa was going through extreme persecution. And so yayibonwa Isawa njengesikhitha ibhoti ehamba phezulu okanye phakathi kolwandle olunemimoya nolunamaqhwa akhohlakeleyo. Lona bakaThixo kamele kukwethu ethandazwayo. Endike le nto ihamba nento yokuba bonke abantu abangabadisipili balapha kule bhoti. And so ibhoti elibanzi ngexesha lokubhalwa kweTestamente Entsha yayibonwa njenge-place of safety. Yokokuba abantu abafuna ukusinda emaqhweni elizwe elikhohlakeleyo bamele intoba bakhwele kule bhoti elibanzi. Ngoba ngaphezu koba le bhoti elibanza ibonwa ihamba phakathi kwamaqhwa ehlabathi, umahluko wayo apha kuyo kwakusoloko kukho uYesu, lowo owayesaziwa okokuba xa kuthe kwavela inkqwithela yolwandle nemimoya ekhohlakeleyo, unawo amandla okuma aludlulisa uqhuthelo. Ndicela njengoba ngalo mgomo makudondashe seeking God's guidance for discipleship. Sithathe into zintathu sibheke emthethweni kwethu. Baninake besivumela bendawuthi uzuthi ngale mini oba nguwe Nkosi. Ngifundise ndihamba phezu kwabantu. And so into leyo oyibonayo uba nalapha ecaweni icawa is a place of safety. Mhlawumbi kubantu abasebenzisa ulwandle icawa ayibonwa as a lighthouse. Ngoba abantu abaqhekekele zinqanawa nabantu ababhushwe imimoya yolwandle xa beseyela basindiswa baphoswe ngumthini. Kamele kokwethu ethandazwayo. Kodwa ngale mina namhlanje bazicela ukusunguza into engumnqa yeyoba uYesu wayengekho ebhotini, kwaye nento yongabikho kwakhe ebhotini yayingeyongozi. Ngoba nguye athi uvangeli uMateyu xa eqala kuverse 22 wafa wabanyanzela oba bangene emkhombeni. So ungena kwabo emkhombeni uYesu engekho yayingeyongozi. Ayonto ehle ngebhaqo accidentally, into eyalelwe nguYesu. Ngoba kuba uzokhangela eligama lesiGrike elithi wabanyanzela, engeyo-choice into yokungena kwabadisipili emkhombeni ngobusuku, engeyonto abayikhethe ngokwabo, yayicommand. Angathoyo uMateyu oba kwakutheni ngalo mhla, ngoba kuchapter 8 wathi masiwele, but ngale imini uYesu uthe kubo ngokwesongela ikaMateyu babangene emkhombeni.
asashiyeke yena edlula isiswele andifuni ukufunda uMateli ngentetho kaJohane ngoba uJohane uyayiphansi kodwa uMateli yena akathetha into avela ithetheyo uba uyesu othe kubo hambani sadibana ngaphesheya balala kaThixo banguwe Nkosi isho ndisi emva koba umamelele nqulethu yalibalele njekileyo elide ngoba uyesu asuke kundululeni isiswele ayamthandaza phezu kwentaba esuke phezu kwentaba esebafundini bakhe balala bakaThixo into esisimanga kwasisifundo into yoba ubona lo othathwa njengenkokheli yamadisipline ngoba uPetros akangomdisipline nje wayethathwa ngoba nguye obi-forefront yamadisipline abalishumi balala bakaThixo ubona yena esithi emveni kwayo yonke le nto esithi oba nguwe Nkosi isho ndise ndihamba phezulu wakhe balala bakaThixo mina kokuthi satisfied ngoke ngicela uba thathe izinto ezintathu because izinto zasincedisa kolu hambo oluthi balala bakaThixo sithini izikhokhelo zikaThixo futhi singaba sisibili mina kokuthi satisfied uba kweyami ingqondo ukuba ukutolika njengoba inkomba yebandla ithe masikhumbule uba siyintshukumo yamadisipline asabisike khona iselenguqu ithi convention basabathi umzuzu kulo nyaka ngoba phambi koba sithabathe unyawo lokubheka phambili sifune sibuze kuThixo balala bakaThixo asikhokhele kulo mcimbi wobudisipline mina kokwethu ekhangazayo ndihlobo sami ezulwini la ishami ingqondo khandifunda bendawo mina kokwethu thandazayo so into engenzela umnqapha into yokokuba mina kokwethu thandazayo utheni ngalo mhla uPetros endaweni yoba alinde uyesu esuke azowufika mphambili isebe nguye othi every place of safety ibe nguye ofuna ukuya kuyesu uyesu ehamba phakathi lwakhe oluphosakeleyo wayipita uthixo olunye kaThixo semnyaka kwethu ethandaza londo into mangalisayo pha kwesifundo kuba kaloku oba yayindini ndizomlinda olunye kaThixo kuba xa ufunda ngendawo olunye kaThixo ezeni koba uyesu ethebekhala wathi yomelelani alikhanje luzolo lwabo awakhanje ehlamaza alikhanje ethole imimoya uPetros uthi lwagelajusa uthamaza esehlenyuka uthi ngexesha elingekho convenient uthi Nkosi uba nguwe ngifundise olunye kaThixo olunye ekandazaka soke iselba nje sijonge lo ngoba ithini le nto ukuthi ukuthi sifika elifumanisela into ngomntondasi kuba ke you are at the forefront yomanyano ukusukela namhlanje olona makaThixo zonke into zaqala kuwe nento ngenziwanga nguwe kuzawuthi ngupresident olona makaThixo amenda kokuthetha sakhe sihlobo sami ndifundele nto kule ndawo yokokuba ubudisipline olona makaThixo ewe ilandelo yokuqala ebudisipline ulandele uyesu into the place of safety olona makaThixo ilandelo yokuqala yoba budisipline kubizelwa uyesu ebhuthini kodwa akuphelelanga lapho
Ononoma kaThixo. Aphambi koba ubizelwa nguYesu ebhokini. Ononoma kaThixo. Lento ethi uYesu wayengekho ebhokini. Ephakathi kwabasa. Isoba sisethele ufuna ngamanye amaxesha usibe ebhokini. Uyishiye ebhokini. Ubheke kuYesu. Ozikhona ebhokini. Ophakathi kwelizwe namazwe akhosakele. Indawo yenu wenzakaliswa amathanga ebhuti. Bona iqali ngechaza nje. Amathanga ebhuti. Ujola ukuthi ngizika zibhuti potatoes. Bhuti potatoes. Abantu abathi mna into engiyidela kwisawa. Sisela mna. Abantwana bam bafundisiwe icawa. Umntu odlela loo nto ecaweni. Abantwana bakaThixo. Abantu baye bathi phantsi ezihlawulentweni zethu. Bathi hayi mna. Icawa ndisuze ndikumnele kuyo. Bakhe basunyayela. Ndithathe ibhayibhile yam nenkulu. Ndigoduke. Ibhotokituzi. Into abangeba ngamanye amaxesha. Isivawutshiya sayicawa. Isicilwa zamasa. Uthi lo inkokheli. Esithi uYesu usikhokhelela. Oba sisibhawuthi. Sibheke phansi kwamasa. Isirhabeke. Uyephi umkazondase nolumanyano. Ononoma kaThixo. Kanti uthi umkazondase akekho apha ebhawuthini uYesu. Uyelowa. Kwilisenzwe kalayo. Bayegoye. Siyakho kwamasa. Tangu banosebenzisa. Ubanosebenzisa. Le terminology yasebusweni. Le nokuthiwa maintenance. Maintenance is mind. Umuntu ofuna kwenzela izinto kuphela abantu becawa. Othi uba ukhe wathi andabethu yonakaleliswa. Basambeni sibhekele isweni. Abantwana bakaThixo. Kubekho igroup amaphethi njengoba kwakunjalo. Kuhlala kunjalo. Kaloku nje. Kodwa umane kubanjalo. Kusikisawa. Isikeleza. Obamase siziba. Ade ngento okokuba. Abantwana bakaThixo. Awama outlet. Asikele mnyama. Asikele ingozi. Ngoba icawa was not created for itself. Yadala icawa for the world. Ngoba uJohane angathanda icawa. Wenje uthanda ihlaka. Ukuze bonke abakholwayo bangasabalala. Imission faith yethu iphakathi kwamasa. Imission faith yethu iphakathi kwemimoya. Imission faith yethu iphakathi korhulumente. Ononoma kaThixo. Ayikho awisilasa kulisa mani. Uba ngamaKristu during the week. And that's where we're called to go. uYesu kwesisifundo. Akekho futhi. Uba nguwe Nkosi. Nalo lepasa. Yokufunda isifundo. Umarko. Kumatelo nalenda. Yekho. Utumatelo apha. Akekho futhi. Kanso. Tukale futhi. Uthi kukathi into uzawuchosa nebhuti. Ngoba yabona ke kumsebenzi wengqondo omsumayo ukuzula. Umuntu omsumayo yazula. Abantwana bakaThixo. Uyabona apha? Ndiyaqiniseka uba yayikho i-discussion kule level. Yayisheke futhi. Sithi, "Paul!" Yasiqasa ubesosi.
ayikho kodwa gospel sithatha kodwa kwenu imagination ngoba nje eshiri jack ekubeka kuye abekhoma thapha sasesibona abesithina obanguwe nkosi obanguwe nkosi abazakantona phakasemva isondisi kuwe njengophesikophana khona makathixo khamina kokwethu ethintone yomxhala yeyiceba siyazi imishini sije qala bomama bomthandazo ayikho kusiyakudumisa ayikho kundiyakhona ipha apha abantwana badlwengulwa khona khona makathixo ipha apha amakhosazi amadoda ahlukunyezwa ba akuhlukunyezwa abafazi bodwa apho amadoda akhenza abuhlungu khona makathixo khamina kokwethu imishini ipha apho isikhwinzi esishibhile esinqela igazi labantwana babantu abantu bakathixo khamina kokwethu imishini ipha apho i-drug law esinvente isikolo into yethu amasyazi kwesasikolo Hey. Now, as you have seen, someone who is good. So you can go away. You are going to speak. This is unlike Peter. Peter siyamlandela. Ayifani nakele. Peter aqele agqiba lingi. Ayiko Peter lo. Peter siqhatshi sendoda ekharija. Ethetha iqinge. Yenza. Onke mboba isifake. So, ufunde kakuhle. Umlandela kakuhle Peter. Ayikuye. Ngoba makathiko. Ngoba kwindaba yesensication nakhumbula ba akazange abuzento. Wasela ngathi Nkosi kuright basibe la. Sakhe amatshotho ngamathatha. Ayikupita lo. This is only Peter. Nakhumbula ba bakhela kwehle entabeni. Wathi sukuya eJerusalem. This is not a good idea for you. Itazwakalisa wathi yes emva kwakusathana. Nakhumbula Testament uvela uphuphisane. This is unlike Peter. Kodwa here uThupeta obanguwe ishophile. Why? Obindoda ngicela ngaqela. Why obindoda ekhala ukukhamisa ithane? Why obayinkokheli ekhala ukufika ingakonsult yenze? Uyisithi namhlanje Nkosi obanguwe isho nje ikutheni ukuza lo mbuso asukuphendule ngini mina
Bantwana bakaThixo, ithondise, ithondise, ithondise. Kodwa ngamazwi kaPeter athi ithondise. Le nto itheology yasewisile ethi i-discernment. Bona ke ngwasekhoje ndingahle kwenyini i-discernment. Le nto kaPeter ethi Nkosi oba nguwe ithondise, anganeli ukukutsho alinde ilizwi livela kuYesu elithi yiza. Yile nto kuthiwa i-discernment. Bantwana bakaThixo, yile nto othubula umva, yile nto oqeda kwenza into ukhuthi into zakhe zisithele kwimpazamo zonke, unike uThixo ithuba lokuthetha ngoba inkathazo there are so many voices around us kwaye zonke zifuna sizive. Uyalaba nemiphosana nabapha endleleni oxa uhleli uzibuza uba ayiwenza ubonani menzeni. There's voices othi xa ethi kuwe yenza into ethile uthi umoya yiyo kaThixo le. Sona kaThixo kanti niphunyuke xa uPeter sithi ithondise ngamuntu ngashe nale into iza kufikela. Nithe ideas ezawusediskini yakho kuthiwa imani tshintsha lento nje wenze thile into ma uyithethe. Discern what is the will of God in these circumstances. Wenze laa nto eyathethwa nguSolomon wathenika i-blank check kuthiwa kuye cela into ndikuphe. Wavela uSolomon akacela butyebi akacela bombenzi bakhe wavela wathi mnike Nkosi umkhonzi wakho inhliziyo evayo ukuze akwazi ukwehlula bazokulungela nokubi. Kodwa inkathazo yethu sizinkokheli siyahluthwa. There's voices ngoba zisinike ngelinye ixesha loba siphulaphula uba uthini nothile. Thixo xa uPetros esithi oba nguwe Nkosi ithondise uthi uPetros noma kaThixo uyadisela obukwehla kwebhuti ingaba intando kaThixo noma kaThixo. Khamenda sekwamani niyayazi uba zininzi ideas eziqaliweyo lithe liphupha qaqalwa ubona iyinhlinzo. Zininzi iprojekthi eziqaliweyo eziqalisisa ubona le idea ikho le inendawo esibhekisa kuyo kanti kula idea yayingeyo kaThixo lo mntu osanayo akazangathi etheni intando kaThixo kuyo akaqhekeka amaplanga abantwana bakaThixo kwavela imimoya kuze kuphasala icawa kanti idea yokuqala engeyo kaThixo ishondise kuwe lamba phezu kwamanzi. Why? Will Peter say this? Why? Ubindoda eliqhashi ingaveli ithi ingaqhelanga kwenza ngolu hlobo ithi bid me to come. Yawugqiba ilinde athi uYesu athi come ishiye ibhuti. Why? Ndafundiswa kwibhayibhile ndiyabuza kaThixo kutheni uPeter engaqhelanga kwenza le nto esenza le nto. Ufunde le nto uPeter yoba uhamba phezu kwayo kwaye funeka uze nale thongo ayibuza ngayo. Akathi Nkosi akatsho ngempakamo akafuni ukudemonstrethela abanye obuyakwazi uhamba phezu kwamanzi ngoba akathi Nkosi yitsho ndihambe phezu kwamanzi uthi Nkosi yitsho ndize kuwe. Bantwana bakaThixo atsho demonstration yamandla neguna lakhe le i-demonstration yoba ubheka kuYesu sisicelo senkcubeko. Bantwana bakaThixo yabona le nto ke siyibuze bantwaneni bethu sasibatshatisa qinisekile mntanam uba
Sinduli. Sebuza londo ka. Awushathisa abantwana bethu. Uqinisekile. Uqinisekile na. Sinduli. Sinduli. Sebuza londo. Abantwana bakaThixo. Sebuza londo. Aqonda ukuthi uyangicothisa. Abantwana bakaThixo. Sebuza londo. Abantwaneni bethu ba ingaba njani lento ilento ifunayo na kanti kulahleke i-discernment uyabona ke i-discernment ilahleka ecaweni ilahleke ngoba nawubuyela i-discernment ecaweni uzokholoyo akakwazi ukuthula kusonakala futhi kuyaphosa kuyo kwa-social development xa kusonakala umvesithi kodwa ayinawulunga lento izamenzakalisa abantu bakaThixo kodwa umuntu ongakwazi ukudisena uhamba nabahambayo. Yaba ngibulabule ngiphethe ngokusithandana inability to defend. Xa ethi uPeter, Lord, if it is you, bid me to come. Phana bakaThixo into yami yesibini mhlawumbe kulo mbuzo ithi amava akhe amxelele uba uhamba phezu kwamanzi ayonto yethu singabantu thina uhamba phezu kwamanzi ayiphumi kumandla ethu loo nto into yokumuntu lapha kwemimoya ayo yethu loo nto asinawo amandla loo nto asinawo amandla azokuhanjwa ngumlilo kodwa ubheke phambili asinawo amandla akuthilizwa lizamazama uxolele uma wedwa uthetha inyaniso nguyesu yedwa wasinika amandla okuhamba phezu kwamanzi nguyesu yedwa wasinika amandla okujokela imimoya ayitshona imbukyala eqala ilizoiswa izaba zakho ngelizwi lakho Thixo ngoba amandla okuthatha phezu kwamanzi siwanikwa nguwe wathi uba uyenza wakho amandla uyatshona kodwa mandithebele ndithi into yesithathu endifuna siyifunda apart from drowning, apart from chono, that's not the issue. Into yesithathu siyifundiswa nguPetros ewe uthi ubudiscipline is about going to Jesus outside the boat. And uthi okwesibili ndise oba le nto nguyena nguyesu nakanye lo nana bakaThixo ngayesu nale agenda obheka kuyo but okwesithathu uPeter usifundisa lethu when you drown we have a way to overcome nana bakaThixo when you drown ngoba xa uyinkokheli akhona thathu ziva uyatshona nana bakaThixo ukama kwezintandabuzo zimbi sendeyele ndiyatshona akhona xesha okutshona kodwa uPetros into sifundisa yona eyoba xa utshona into uba uyenze into lokusishithemba sokhala kowenkosi ngoba wathi xa etshona olulabakaThixo samvesithi nkosi ndisindise imiteksi uthi uvakela uMateku wasolula isandla wankosi ukuzophumelele xa uyinkokheli funeka kube namaxesha okuthi ndolulele isandla ndikhandase kubugaxagaxa bale ndlela ngoba xa utshona kuyeyedwa ongazuhleka kuyeyedwa ozabelula isandla abenyule ethi kuwe ehla wena lukholuzinane ngoba kwi-leadership koyesu kophela koyesu anivana Paulos qabethi ogqiba ukubala uvesithi kwezizinto zonke zisuka soyise zigqithisele asoyise
kodwa ngentemo owasithandayo Yesu. And that's passing ngena kule convention. That's how Puma. What is your challenge? Undawo wakho Yesu. Elizwe. Ephile meko othi kudala ngimlandela kodwa anamlandisa kuye. This is too risky for us. Yithi kule convention. Oba nguwe nguwe. Seek God's guidance. Kule convention. Uthi uba nguwe Nkosi. Isho ndisi. Uthi usazoba ngamandla akhe kuphela aza kuphumelelisa. Egameni loyise. Lonyana. Lo moya wini. Amen. Kristu mkhululi wethu.